Ang Joy Bikram Zomatia, Tripura Ramsinani President, Ziamo video night on night by Dada Song, Kahanke Businadi, take Kanardi, the man Homalesi is Homai Belai Comtabo, Suntabo Belai and Kasirgan is Homachini, Pisapan Suntabo Lela Hanke, Belai, Ulof and Boni Lair Money, Ulof and Kabama Boni Banga Buginai. The NRC, she ni Banga elections and Taisha Cox here, Oxitaboke active, the man Homale Brock Shigu, Tabok Brock, she ni Banga Taisha Cox and Kebus Campaign, MDC election go. Borok but sangani for but maya kanai sing Tripura sarong ke kobor gyan kri jema so khaje borok no bad dodi sini sing simo andolon ma khaine jodi sini rok pokoi tongke u sieng ke tamang nai ni rok kisam mui to khaile di boini borok sini hago haphai sing tebo satok jaknai sini bo sarong ni sa thai nung thai tebo sei jaknai tabok awot lago sini borok slang thung bring thung sebia jodi si tabok sieng pai ke te 10-20 bosor pore edisi area go bo Sini borok satok jagai bo hai ke nei se outla hai je tak outla ni condition hai bo hai eri se area go bung painai acha ni rok ano kaise kok sale hor ekta duita go samung nangai borok ni area go de thangrak samung nangai thangpa sibo kha kiri korok ke mathang aske sini borok ro busi thai borok ni borok ke temani hor ekta duita sini borok ni parago phagi chok nungoi thugoi tongoi thangma oro ni sijago borok ni sadin busuk sini sadin busuk Ang direct kok sanai bai anu communal honai ke hothung ani bahana jek an dada ni bro ni bobishot don lagi ang kok sai tongmani ang communal ne tuma police case honai rodi Tripura hani bangai an dada ani bai songni bangai ekbaria 100 barang jel thangani soigo borok ni go botabo kirimung phaiga nangnai buini hago thangai buini nogo thangai u hani malik nonu u nok ni malik nonu satogoi togoi tongke u nok ni u hani dikhlai tokhlai hojak nai borok siga nangnai omon 1971 ni Tripura ya omo 2024 ni Tripura si hi borok siga nangnai jodi sini bai bahna jekno mokol khaya bai nakeu mokol sokhlai ge khibege rojak nai hi jodi si yak khaya bai rungke yak ta sokoi khibi rojak nai hi borok siga nangnai jodi si borok chini dada bu phayong no togoi bugui buthar ke borok ni dada bu phayong no busung togoi buthar nai hi te ani dada song nirok kaise kok siga nangnai Azadi borok no sangai maya sing bono khut chini theibai chini phabai sing segi simana nai angbo sigo niok joto lengjak la ha angbo lengha nu thokok jakmung greta Tripuraland mahapu matma mahapu ya pamung samaya borok no sing minister MP MLA MDC snago borok Tripura sano pogoi borok buni borok no bai ngpai lege neta rok no sing asai mung salap gerei borok phainai thangnai borok ni samung si singno thokogani joto neta ya na apano 95% neta rok nang gari rang nok mahake harok doparok pogoi thango borok tabok sieng mano tege si thaisa step namaya thaisa kok samaya saka simin kok sagai bu neta rok sino phioknai u neta rok sino basoknai u video nai tongnai ani bai ani dada Tripura sa je tongnai Tripura sa rok no koimung je u sie chini borok Tripura sarok thipi besi de ex nangai rojak mani bono protest khaigani bangai TRS Tripura Ramsena borok kaise protest ni bangai rally khaigani bangai kaise wan sogoi tongo nirok joto phaibai di nungjefa party khaiji nungjefa jaga bud dodi sing nirok ni bud bai nirok ni party bai chemungsa link kri nungje musungma jaga bud dodi nungje musungma jaga party khaiji apamo party ya omo sini je mathai je sing tak sini jaga sejak tongmani boni tike kok khorang ti sagane bangai joto logero phaibai jadi nirok TRS ni official WhatsApp number or jaga text khailedi 98633474642 or jaga joto SMS khailedi nion kaise SMS no kaise pharo nai chini mem patal kinyani go kaise kokle tongo chini ha sini sasoni sagai chini bisas nagai Bangladeshi go back ni boje borok no homani u borok no siboni dada hi saipi ma gengke u borok no kokle tongo mungsa sini bubagra no koigi saga musugo ni ne bang u hani bang sing to Tripura sa mi afro bu theimago tini bu theimago khana bu theimago greater Tripuraland ni bangai ning hangar strike khaiforo hatai kotorgo afro bu sini je tongnai Tripura sa joto horgo basoni bangai tayar joto u hani bangai thigani bangai tayar joto silaiguli kokjagani bangai tayar boni purei sama-sama sing khanala BJP go join khaipe hai aske bubagra nang sasi sing sebano bisa sasnai sebani go sing thangsnai sing Tripura sarong mungsa palmalia tabok tei sing mungsa political party no bisas khaimalia u sing satok jakmani
उ सिनि बाय बाहना जगनो याक हाय बे रुंजाक माने बनि yok नाय के जों पॉलिटिकल पार्टी नो सपोर्ट खाय मुंसा माया आसगला आं सिला हा जों त्रिपुरा सा थै मारो नाय के बरो नाय ताबो थै माना नाय के बना नाय सिनि प्रश्न अमसि मांनाय सिनि थै तसा तसा क्लाय माने बसकां फायनाय भबिष्यत को सिनि बुसा रक तकजाक माने सा तकजाक माने बुथारजाक माने रेप खायजाक माने मुक्ति रमानाय दे जे के बैसा सा उ हानि बाङै सामों खाय तंनाय रनो कासे कक सार मोंते कासे कक सामों borok suno guli kok manai borok suno jail ko damanai borok suno buthar manai apane borok je sini wan sok mani je sini ideology bono borok o dunia ni mungsa shokti mungsa power ne bono suno muthak maya masa borok ano sage violence bulai toklai bai mungsa maya angpal maya tuma violence tuma bulai toklai nijini pha phunugoi nijini shokti phunugoi buini hago thangai buini nogo thangai bugui togoi sa togoi oroni o ha maliku nok malik no bugui togoi tongmani bosi violence ani nogo phagi ano bugui togui tong phaimani o bono ka sogani thani thima rokhe romani thina ga nangkhana mani bo violence ya bono self defense hongo buike sagai tongo o lamai hingke binas ngai hi nung tamo kok sana musung age chini raja rani rok je Bangladesh by Pakistan East Pakistan tak to Bangladesh ang paya borok juddu unglai tongporo chini raja rok rani rok maya ngai borok na chini Tripura go ha bagui romani baine tabo ase problem kotomang paige chini motive keno satogani ya keno bugani ya chudo sing chini self defense bangi sing ma khaige sing je age bugijak je bai ang Bangladesh ni phagi tak oro tong phaila hangke ule mo haing hahi tak sing bugi ma tongmani u sing je bugijak no che sing te wase repeat khage je u mistake no sing te wase repeat khaifi malia sing te Bangladesh ni no sing te Tripura hago damalia boni bang age chini raja rani rok je Bangladesh by Pakistan East Pakistan tak to Bangladesh ang paya borok juddu unglai tongporo chini raja rok rani rok maya ngai borok na chini Tripura go ha bagui romani baine tabo ase problem kotomang paige chini motive keno satogani ya keno bugani ya chudo sing chini self defense bangi sing ma khaige sing je age bugijak je bai ang Bangladesh ni phagi tak oro tong phaila hangke ule mo haing hahi tak sing bugi ma tongmani u sing je bugijak no che sing te wase repeat khage je u mistake no sing te wase repeat khaifi malia sing te Bangladesh ni no sing te Tripura hago damalia boni bangsi sing khorang mati sage u kaso thani binas ngai ke ngai thui maro nai ke ronai thui na ga nang ke nanai ke sagai tongo kolom baisi satokjak mano mo thak manai hi nung tamo sana musung u kolom u pis ni kok sagai ma bosuk neta phaikana ma bosuk thangkhana ma bosuk leaders phaikana ma bosuk thangkhana u pis u kok bai mungsa suk ma hande ang ali ma mani nugya kotak jora total independence nango u sini man thaino singno royangke sing khut chini pha bai khut chini thei bai sing bono segi nanai omo video je nai tongnai rokno jotono koimung sms khailai di nirok ni kaise sms singno kaise pha ronai ang tabo obisas tongo Tripura sarok tabok bu u hani bangai hingai tongko u hani bangai thui romanai tongko u hani bangai thui namanai tongko u hani bangai thimanai tongko he hambai acha kaise ko CAA Supreme Court do case tolai tongo case by ngai phu kaise kok tabok mong tongo pirzak tongo kok ke mo si CAA ni bangai sini bubagara bu Supreme Court do case ojak CAA ni bangai sini patal kenya bu Supreme Court do case ojak Supreme Court do kai bose case kelai gei dulasa gei case burung file burung ung si Engke Supreme Court tabok bono 20 bosor u case no solve khaigani bangai u case ni number so khaigani bangai 20 bosor tong somoy nake 20 bosor or tabok khai CAA lagu ungjake wa boni borok wansar ro haphai tong paisnai engko 20 bosor pore sing justice mahi ta khaini ba apor already wansak banglang paine apor already sing satok jage pai phignai omode justice omode niyom omode kanun